eller annen fremhet. Nå akkurat ved lærke ble veldighetene, og tidtikke videre mot akkurat. Her det bare på løst for dere. Nå, skal... jeg... þessi maður Ólafur Jónsson Kvandar, hann er mikill tímamóta maður og raunverulega sko þetta svo merkilegt hvernig þessi myndvæðing prentlistarinnar áttu upp að sitt í hérna ljósmynduninni sjálfri upp úr og upp úr miðurinn á 19. aldinni en tæknin við að yfirfæra þetta yfir á sérstaklega sko sérstaklega tæknir við að yfirfæra ljósmyndina í fjöldhalda form verður ekki tilfinning kring 1870 og vekur forvitni margra því að það sem er að gerast er að menn höfðu sko fjöldhaldað eða það sé gert eftirmyndir af myndum en að ná upp svona miklu magni fjöldhaldum þóttu menn bara vera hreinir galdrar og það sem var alltaf vandamálið var svo kallað grátóna skali. Það að segja að prent, þetta er bara einn litur. Þetta er bara svart á hvítri örk, myrkur á hvítri örk. Og grátóna skali, hann var vandamál í öllum prentaðferðum nema litografi eða steinfliki. Og svo var grafíklist líka með allskeins aðferðið að ná sig fram með mezzotintu og akvatintu. En grunnurinn alltaf, einn litur. Nú, en þá, þegar þessi bylting verður á þessari aðferðafræði, að þá byggist hún líka á því að það bara verið að prenta einn lit og þetta ná þessu sem, þetta sem kallað með renaissance-mönnum chiaroscuro, eða það að segja að fyrirbærið frá svört yfir í hvítt með fullt af þrepum, grátóna þrepum á milli, þess að búa til rými í myndina og þetta nærar upp frá því að þetta með þykkri og þunni línu að ljósið er það sem þunna línan er og skugginn það sem þykka línan er þegar maður að tekna með einföldum penna og svo sko fekkum þess að fyllingar inn að skyggja þetta kalla líka en málið að við erum búin að vera lengi að kafa í þessari sögu hægnýtra grafíkleistara og árið 2004 var haldið yfirlit sýning í Hafnarhúsinu út af ammæli félagslífs íslenska teiknara og það í kringu 2004 sem hérna svo ammæli sýning fer fram og það svo margt búið að koma upp í svo langar tíma síðan ég byrjar að í þessu rétt fyrir árið 2000 út af sýningu sem ég mót upp á Kjarvalsstöðum og hérna og það sem svo kemur þessi að þetta er tilvitnun í gagnrýni þessa sýningu 2004 og hér segir menntuðu mönnum fer ekki að fjölga í greið teiknara fyrir en á fjórða áratögnum Tryggvi Magnússon, Jörundur Pálsson, sískinin Halldór Björnsson Ágústa Atli Már, Ásgeir Júl, Stefán Jónsson flest þeirra sóttu þjálfun til Danmörkur en ekkert þeirra hefði fengið vinnu ef Ólafur Kvandal, skútusjómaður og trésmiður hefði ekki lagt fyrir sig glerskiptagerð og teikningu í höfn 1907 full numað sig síðan í mótagerð í höfn hjá Brockhaus í Leipzig, komin hingað heim og stofna myndbúta að gera 1919. Hann var einn af þeim markaði til 1927, ráðandi allt til 1949, þegar hann gaf allt sitt mótasafn landsbókasafni. Hvar það nú? Það var einn búin að skoða þetta. Og hann myndi líka á þetta líka að fara í áskoðasafnið í þjóðmennasafnið, engin búin að skoða það, almennilega. Það er þetta svo yfirgriðsmiki. Þetta er eins og... Hún hérna, hún heitir aftur... Gerður var að tala hér að skjala safnið á Akranesi. Hvað voru þetta margir pokað með póstkortum? 182 kassa. 182 kassa, skil þetta er þetta stíl. Hann leggur ekki í þetta nema sérkjöluleg lið. Og hérna, og hann spurði þessu, hann líka segir hérna hvað er mótasafn, það er mótasafn er ekki til, það er bara til Afríkin. Þetta er Páll Baldvinsson, sem skrifaði þess að hérna einu sko. Nú, Ólafur Kvandal sjálfur segir frá hvers vegna hann fór út í þetta. Það er mér fyrir barnsminni hver mikla undrun mína þær myndi vöktu sem ég af og til sá í blöðum og bókum þegar ég var barn. Ég velti því fyrir mér án þess að fá nokkra skýringa á því hvernig hægt er að sömu myndina koma í ótrefndi eintökum. Þá átti ég heim upp í sveit, þar var enga skýringu að fá á þessu
fyrirbrigði tanninar. Nú, 1965 skrifa Steindór Steindórsson, skólameistari á Akureyri frá Hlöðum. Hann er að skrifa myndir í bókum. Fyrst sem greinasafn í Heima er best og síðan gaf hann þetta út. Oss sem ólust upp í aldarbyrjun og tókum myndum í lesmáli með eftirvæntingu og fögnuði mundi vart hafa dreymt að við rættum eftir að lifa það að vera næstu til ofþreyttir á myndum í bókum og blöðum eins og nú raunar tíkt. Myndirnar eru meira að fyrirferð en lesmálið og dagblöðun eru meira sér tekin að flytja heilar myndasíður. Er þetta eitt af táknum tímans? Eitt af því ótal marga sem skapar hinn geysilega mun á fortíð og nútíð. Skiljið, þetta voru galdrar í huga fólksins sem að upplifa þetta fyrst. Og málið það líka sko að tölum stundum myndir Sko, almenn lestrakunnátt ekki til fyrir seint á 19. öld hjá alþýðu fólks, ekki bara Íslandi, heldur í Evrópu og Biblían var sett fram í einni, í Biblíumyndum og svo var sko útgangspunktur, það var saga sögð út frá myndinni fyrir fólk sem kunni ekki að lesa og hérna, og þannig að þetta hérna myndmálið hefur svo mikið að segja svo mikið Nú, hann, þetta gekk ekkit fyrir að hafna laust því að Hann klárar nám í þessu sem átti að vera faggrein þriggja starfsgreina. Áttu þrír menn að vinna og í þessu og hann gerði þetta alltaf á tveimur eða þreimur árum og lærði þetta sem einn maður sem kunni alla þessa greina því að þetta var flókið út af efnafræði, efnisþekkingu, ljósfræði og fleira og að skildi þetta enginn. Hann klárar nám í kringu 1910 en hann stofnar ekki fyrirtæki fyrir 1900 og 19 og hann skal ég segja ykkur er á meðan að fekk enga styrki, á meðan er að reyna að safna pening með því að gera hildsæði í stríðinu, leiðsöðum að túrista og eða allt annað en þetta svo að hann reynda lært líka listina að gera skilti og gleði og gilla og svona og eitthvað á því að vera til upp í árbæðarsafni en það finnst ekki, við erum búin að spyrjast fyrir þetta það finnst ekki Og líka það að það þarf til rafmagn og rafmagnið frá ellið að virki kemur ekki fyrir 1920 og hann aðeins byrjaði að nota ljós og líka það var rafstöð inn í Ísafoldarprentsmiðjunni það var staðsett upp á loftinu þar. Ég hef búið til prentmyndir í 150.000 klukkustundir, segir hann. Þess að var ég sjómaður snikkar og skipleikjaðarmaður. Rætt við hann 70. Þessi gripur er á safninu Bakkanesi. Þetta er gegn 1903, hann fæddur 1879. Við öðrum orðum, hann 24 ára eftir að gera þetta, áður hann fyrir að læra. Hann ætlar að vera trésmiði, hann á sjónum, en kemst svo út, lætur hann að draum sinn ráða, hvað upp köpnar og kekka á þessu. Hann sendir þetta, þetta fyrsta myndi sem hann sendir heim. Þetta heimskuldafarinn, Dr. Cook. Hann er það að segja, auk þess sem hann ég fylgi hér á undan, að hún fyrsta sýnmyndin af þessu tagi sem gerðir handa hérlendu blaði af íslenskum manni. Maður fór hérðan úr bænum í fyrra til Kaupmannahafnar til að læra þessa myndagerð meðan annars Ólaf Jónsson og hefur hann sett óðunni þessa mynd. Hugsun herra Ólafs Jónssonar er að fá sér verkfæri til þessara myndgerðar og setjast að hér í Reykjavík. Nú getur fyrsta, sko, hann gerir sko nokkrar Satt sem áður, aðeins að hafa fyrirtækið, þetta frá 1912, Ásgrímur Jónsson gerir þessa ristu og hún prentuð, hann gerir myndabók. Þetta myndabók eftir að hann hætti ekki skorið út þegar við gerir myndamót. Og þetta bók þessi merkilega því leiti að upptaka hann með kápa sem Ásgrímur málar Jónsson hefur gert uppdrátt að. Hún sýttir íslenska sveinarbar og svo framvegis, það hefur gert Ólafur Jónsson myndmót, þar hefur kápa þessi hinn fyrsta, sem hefur gert það til tæ hér á landi og svo framvegis og svo framvegis Nú, hann gerir svo seðilinn þetta eini seðilinn sem hannaður og prentaður og myndamótið sem Íslendinga gerðu þó að hann sé að koma ekki fyrir 1930 held ég sem prentaður 20 og bakliðin aðeins að minna á sko þessa aðferðafræðans með þessa punkta því að stundum reksmaður og verk sem sko sem hérna Menn sko merkt ekki myndir þannig, maður þarf að læra á stílbrigði því að hann til sjá þessu stílbrigði þegar hann gert þetta sjálfur þessa mynd hérna af hérna súlublóminu sem svolítið íhugunarvert því að
þarna er súlublúmið og þarna er svo sko hann lærir teikningu meðfram þessu í Kaupmannahöfn og líka í Þýskalandi. Hann lærir líka tekur sinn fyrstu skref hjá Stefán Eiríkssyni í Grótaþorpi í Grótagötu númer 4. Og þar hérna þetta er teiknibók hérna Stefán sem við fundum upp í Ásbúðasafni og svo teiknar hann sama blóm, þetta blóm var mikið í tísku og það heitir akerta, akertu blöð eða súlublóm og þetta er ljósmynd af blóminu og þetta er svo útfærsla Vinjars Morris á þessu. Nú, hérna ljósmynd sem er tekin í höfn 1909 og ég bara hef hann að vegna þess að hann sýnir svolítið í hvaða félagskap hann Ólaf Kandal er. Ólafur er neynstilnistri. Síðan kemur maður sem heitir Sumarliði Halldórsson. Hann átti son sem heit Ísleifur Sumarliðarsson sem átti son sem heitir Sumarliði Ísleifarsson eða sagnfræðingur við Háskóla Íslands, þetta er aðið suma. Svo kemur hann í miðjunni, hann Ríkarður og svo kemur maður sem heitir Ólafur, nei hérna hann Guðjón Baldvinsson sem skal ég segja ykkur er að lindtogi margra. Hann var skal ég segja sko mikið hugsunarmaður og hafði gífurlega djúp áhrif á Jónsson Hriflu sem verður til þess að hann stofnar Alþýðuflokkinn en Ólafur Einar Guðjón Baldvinsson var nefnilega hann svo er merkilegur þegar hann var fyrst í íslenski anarkistinn las Kropotkin og Bakunin en hann deyr svo ungur þannig að saga anarkista náði ekki lengur en fram að 1927 þegar hann deyr á Íslandi þegar kennari innan í 30. En hann hefði mjög áhrif og Sigurður Nordal var aðal vinur hans og hann var svo, skrifað svo fallega minningagreinu um hann líka og svo er þetta hann Guðjón Samúelsson, arkitekt ríkisins og þessa konu hérna, við tóknum ekki þetta, hún Björg Stefansdóttir, ég stendur frá Stakkagerði það sem er alltaf að reykast á svona vitleysum. Það er þetta í Stakkagerði í Vestmanninni, menn þetta er sko á að vera Stakkahlíð í Lómundarhyrði. Hún er það og hún er sko hún er fætt það hvort við stakka hlýða sýsturnar, voru frægar og hún reyndar giftið sig manni í næstu vík, Húsavík í Ytri sem er afskaplega fallegt í leiðin frá Borgarfirði Ystri í Vómundarfjörðun og Húsavík hérna Húsavík Ytri er það sem hérna hún sagt það og átti sex dætur, þetta eru þrjár dætur hennar hann deyr, maður hennar og faðir barnanna, hann deyr og hún er svona rosalega stór að hún flytur með dætur sínar til Kaupmannahafnar og opnar hérna matsölu til íslenska námsmenn. Og þetta er alltaf íslenski námsmenn í mat hjá henni hérna Björgur. Nema að þær eru alltaf svolítið flottar, þið sjáum líka að þær eru svona í tísku þessa tíma. Þetta er ekki íslenska sveitakonur, það er ekki svona, það er svona stóra borgarkonur. Nú, Ríkharður verður skotinn í þessari hérna og þetta verður eiginkona hans og María Ólafsdóttir. Og þá vægt að amma hans Eggja sem setjir hérna á hodninu þetta er alveg útrekt að sjá þú ættir að kannast að mér hvað þessu en ég veit ekki hvað var það hinu systrunum því að ég finn engar heimildir þær það hafði orðið aflið gott að hafi sko gifst út í Danmörk eða gott að koma heim ég veit það ekki, ég veit bara Marí náttúrulega sem fylgdi Ríkharði mjög vel og vægt að móðir þín Það Kjarval, þetta er allt sem að skólabræður frá skóla Stefáns Eiríkssonar. Ríkharður, Ólafur Kandal, Guðjón Samúelsson og Jóhannes Kjarval. Hann fer í læri þar, fyrsta sem hann læri, hann segir hérna, hann vissi ekki, hann var ekki fyrir en ég var búin að vera erlendi, segir sá hvað skólinn var ágætt. Já, Stefán Eiríkssyni. Hann hafnaði þegar er sko úr vinnustofu Kvandans upp á loftinu í hérna í Sjómsdóð fresmiðu. Nei, í hérna.
hérna er hann að gera eftirmynd af mynd teikningu Kjarvals. Og það kannski þess að myndin bara sett í raustar og svo í móti hinum megin þar hann svarar þetta sitt henni hvaða stærð sem er. Er hann að fylgjast með klukkunni? Já, hann er klukkunni, þegar tíma. Það er tíma skiptið, sko. Og hann stendur þennan, sko. Stór og flókið tækjabúnað fylgdi brennmyndagerðinu var hann bæði díl og krafðist aðgengis að lífstæknis tíma en svo rafmagn eða málum eins og skilur tíutegundum sérfi hættu það að fá hérlendis. Myndavill er til andra þjóðunarsamninu. Þarna er sko verið að segja frá hvernig prentmynd er á bakvið þetta. Ljósmyndir verið í prentmyndagerðinni. Taka þar sérstakar ljósmyndir, negatífur, af öllum myndum sem á að gera myndamóta af og þarf að nota við það mjög sterk kolbogaljós, sjá snappanur á myndinni. Þessi negatíf þurfa að vera að sömu stærð og prentmyndin á að vera. En þessar ljósmyndir, eru þessar ljósmyndir teknir gegnum gler eða net sem kallað er. Þetta net sko er til þess að breyta þessu, taka í burtu grátóna skala með þessari í svo köllum rasta. Þannig er Ólafur með stoltið sitt, með mynd af því, rakta sig. Þessi rasta, þetta er grunnurinn af þessu sem margir þekkja í samtímanum sem heitir PMD, Photomechanical Transfer, þetta er reglum, reglumasterinn, sem er raunverulega grætt að búa til vinna með grafískar myndir sem eru bara svartar eða hvítar, ekkert engin myndir tóna, nema með þessum röstum. Skiljið? Já. Þannig að þarna ná með grátónunum með því að hafa mismöndi þykka rasta og líka lýsa mismunandi í gegn. Nú, hann var ekki svo fyrst, við skulum ekki gleyma því að myndamót voru og lífprentun hafði verið gerð hérna á Íslandi en myndamótið voru gerð erlendis. Það kemur hérna sænskur maður, sko, hann hérna Muggur, ég veit minnst á Mugg. Hann átti ríkan pappa, sagði það ríkasta pappan á Íslandi og þannig að peningar voru ekki fyrirstaða, það var bara fengið maður til þess að sjá að prenta þulur eftir Theodor Thoroddsen myndskreytta á Mugg. Þessi maður, Svíi Emanuel Cortes, kemur hérna 1906, held ég, já, fengið til hans og verður yfirprentari og hjá Gutenberg. En, sko, fyrir það sem hafa áhuga á, sko, þá hérna þessi Cortes, þetta er þetta sko ættfæðir allra söngvarana, Carlos Cortes og og þannig að þetta er ekki sko mann, þetta er svona spánsk sko Cortes, þetta er Svíi. Nú þannig að sjáu þið rastana inn í myndinni, hvernig sko er notaðið filter til þess að draga, ég sitt í burtu frá myndinni hennar og búa til mikið gula liti fyrir rauða liti, fyrir blá liti og svarta. Þannig að sjáu þið þessi aðferðafræðið sko. Nú, Ólafur fer út 29, til að læra þetta. Hann var ekki sko fyrst með þessar litskiptingar á hérna. En það var bókin hér eftir einhver Sanders, eftir hvað það var einhver svona, bara einhver Róman, hefði ég sko. Fyrsta bókin sem var hann prentað, þessi gerir prentað með það voru til lit. Nú, en svona voru svo fluttar inn klísju sem var ekki gerna hérna, en nota svo að fara sett inn sko einhver búð eða eitthvað svoleiðis fyrir þetta. Og þetta var þetta fá hans að þurfa að búa sérstaklega til myndamótin. En þetta komið svo í afþrykkin hans Ólafs sem ég minn skilst það sko að þegar Unnar opnað þetta fyrir hvað þremur górum árum. Og svo leiðis, fyrstur mann þetta hafði getur opnað. Eða er í lega, hver að það hafa áhugað þessu sko. Nefna eins og við sko. Það er ekki takt að hafa áhugað þessu nefna að vita hvert þú ætlaði með þetta. Hérna eru sem þetta er allt sem að gert í svona klippumappu og þið sjáuðu sko, svo hvernig þetta er að fá áhuga okkur sérstöku. Svo verðum við að tína út sko, það sem okkur finnst vera djúsi og segja eitthvað og það er allir komið hellingur að efni sem við finnum þetta gannast, það er ekki einu sinni á skoðasafni sko. Og það er einu sinni sem við finnum líka það sko. En skiljið þið, hvaða fjársjóður þetta er fyrir myndmál og myndmálsþekkingu okkar. Og þá koma þetta þessi tem eins og fjallgóðan í sko, maður trúur þess ekki hvað hún er notuð í frá skósvertu, safa og við ekki hvað var notað, sko. Árið. Árið roti. Fjallgóðan gegn árið roti. Það er það.
Þegar var allt í þungildi þegar Hóra fekk aldrei peninga, Mühlenberg biskup í Landakoti er ekki að hafa áhyggjur af framtíð þeirra starfsins. Vegna þess að komandi tímum myndi fyrst fólk lesa myndina en líta á textan. Þetta er svolítið reynrunni tjókja tíma. Ég ætla svo að bjóða okkur að fara niður á fyrstu hæð, ekki þetta víst ekki kjallar við erum stödd á annari hæð, og kíkja á gripinn, það er ekki hægt að fá á flettunum, hægt að skoða síður á tölvu skjá og svona, þú smá upplýsingar texti kringum þetta. Þetta er svo vel. Takk fyrir.